Okay, welcome everybody, מ'האלט צום שיעור מ ה, סעיף ז'. So בעצם נעמען צוויי טעג מסביר צו זיין, אפילו דאס איז א קליינע סעיף, אבער אסאך איז שוין געשריבן געווארן אויף דעם סעיף, קליינע סעיף, וואס איז א רשות הרבים? און וואס איז זייער נוגע וואס איז רשות הרבים? ווייל א עירוב קען מען נאר מאכן נאר אין א כרמלית. פלאץ איז נישט קיין רשות היחיד, רשות הכרמלית, נישט קיין רשות הרבים אויך נישט, איז אזא פלאץ קען מען מאכן א עירוב, אבער אויב ס'איז א עכטע רשות הרבים מן התורה, קען העלפט נישט קיין עירוב, חוץ ווען מ'וועט היינט זען דאס איז זיין אז א מענטש מאכט געהעריגע דלתות, א מענטש מאכט טירן. דארף מען אויך רעדן פון די טירן, ס'איז דא טירן דא אין פלעצער ווי ס'איז דא מענטשן האבן געמאכט טירן, דארף מען וויסן צו ס'העלפט, וואס פאר א מין טיר, דארף עס פארמאכן, דארף עס נישט פארמאכן, דאס איז אויך א שאלה פאר זיך, אבער היינט ווען מיר רעדן פון א באוויסטע מחלוקת, let's start. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ז', איזה רשות הרבים, וואס הייסט א רשות הרבים? רחובות ושווקים, א market place אדער א גאס, הרחבים שש עשרה אמה, 16 אמה, דאס דארף זיין ברייט 16 אמה, תנאי עס דארף זיין 16 אמה, ואינו מקוים עס האט נישט קיין דאך, למעשה ווי גרויס איז 16 אמה? ס'איז בערך 28 and a half feet לאמיר זאגן, ווייל ס'ווענדט זיך, כ'מיין דאס איז שיטת ר' משה. רבי חיים איז אביסל קלענער, דער חזון איש אפשר א משהו גרעסער. בערך that's the יא. So, עס איז נוגע sometimes, דאס place ווי מענטשן האבן גערעכנט זייער שטארק, ווי למשל עס האט זיך געטון, מיין איך אויף Cross Street, מען האט איבערגעארבעט דארט אסאך, דארט האט זיך געטון אז חלקים מיין איך האבן געוויסע מענטשן געטענה'ט יעצט קען מען שוין נישט טראגן, קען מען יא טראגן, כ'מיין ס'איז געווען עפעס קול קורא'ס אויף דעם, מענטשן זענען געווען busy אז לויט some שיטות איז יעצט יענץ געווארן יא גוט נישט גוט, בקיצור ווענדט זיך וואס די וואס און ווען מ'האלט. So, one at a time, שטייט אז ס'דארף זיין 16 אמה, יא? ואין להם חומה, ס'האט נישט קיין דאך, ואין להם חומה, נישט קיין וואנט, ואפילו יש להם חומה, אם הם מפולשים משער לשער, אויב ס'איז א גאס וואס גייט אריבער פון איין זייט פון די שטאט צו די אנדערע זייט צו די שטאט, און let's say you leave פון יענעם זייט שטאט, so let's say דו האסט א א שטאט let's say איז אזוי גרויס ווי דאס, יא? און אויף אלע פיר זייטן let's say איז דא א טיר, דא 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 איז דא א טיר, און די גאס גייט אריבער פון איין זייט צו איין זייט, ס'הייסט קען אריין קומען צום שטאט אזוי דא, און ארויס גיין פון דא straight, א שיינע גאס וואס גייט ארויס, איז דעמאלטס איז די דין אז אויב ס'נישט דא קיין טירן וואס וואס מ'פארמאכט ביינאכט, הוי רשות הרבים. דאס איז די ערשטע שיטה. אין די ערשטע שיטה שטייט נישט קיין איין ווארט אז ס'דארף זיין עפעס א שיעור ווי סאך מענטשן דארפן אדורך גיין די פלאץ אדער וואוינען אין די פלאץ. פעלט אויס אזוי, 16 אמה, נישט דא קיין דאך, ס'איז אדער און ס'איז נישט דא קיין וואנט, אדער אז אפילו אז מ'גייט אדורך, that's it. יש אומרים, דכל שאין שישים ריבוא, אויב ס'איז נישט דא קיין 60 טויזנט מענטשן עוברים בו בכל יום, מענטשן דארפן, אזוי סאך מענטשן דארפן אריבער גיין יעדן טאג שטייט דא, די איין רשות הרבים דאס הייסט נישט קיין רשות הרבים. דאס איז שיטה, דאס איז צווייטע שיטה, let's call it רש"י, אבער קוק אויף די side באר הגולה דא, ס'איז דא אפשר כמה כמה ראשונים, קען זיין צען. רש"י, רא"ש, סמ"ג, סמ"ק, ספר תרומה, רוקח, תוספות, רמב ם, כמעט רמב ם, אביסל, רב המגיד, רמבן, רשב"א, גוז מרדכי, רן, ריב"ש, פארוואס דארף מען אזוי זאגן אז ס'איז אזוי סאך? because אז מ'דארף פארשטיין אז ס'איז א שטארקע שיטה. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן י"ז, רחובות, אז ס'איז דא א גאס, דרכים שעוברים מעיר לעיר, הוי גם כן רשות הרבים משום דשכיחא ביה רבים. א וועג וואס מ'גייט אריבער פון איין פלאץ צום צווייטן, איז די הייסט אויך א רשות הרבים, דשכיחא ביה רבים, הרחבים וואס איז זייער ברייט, 16 אמה, דילפינן מדגלי המדבר, מען לערנט עס ארויס פון דגלי המדבר, שהמקום הילוך העגלות היה מחזיק שש עשרה אמה, די פלעצער ווי די עגלות זענען געגאנגען איז געווען 16 אמה, און די חשבון איז עפעס אזוי אז ס'איז געווען יעדע עגלה געווען מיין איך פינף אמה ברייט, און ס'פלעגט גיין צוויי אויף אמאל, און אינצווישן מ'האט געלאזט עפעס two and a half פון יעדע זייט עפעס זיך ארויסשטעקן, ס'איז בקיצור פלאץ, דאן ווערט עס דא פינף אינצווישן, אזא געדאנקן פינף יעדע איינס, און נאכדעם איז געווען א האלבע פון יעדע זייט פאר א לוויים צו גיין, עפעס אזא מין חשבון בערך. געווען 16 אמה ברייט די גאסן וואס מ'איז ארויף. די ווי איז עס דא? אה, שמעו כמ מאכט זיך נישט ועל כן אם היו פחות מזה, אויב ס'איז געווען ווייניגער ווי 16 השיעור, אינו רשות הרבים מן התורה, אלא כרמלית, דאס הייסט א כרמלית. אין א כרמלית קען מען מאכן א עירוב, אבער אויב ס'איז א רשות הרבים קען מען נישט. ואינו מקורין, נאך א תנאי, עס טאר נישט זיין, טאר נישט האבן קיין דאך, דגלי מדבר לא היו מקורין, עס האט נישט געהאט קיין דאך, מפולשים בשער משער לשער, פירוש, שהשערים מכוונים זה כנגד זה, די טירן, די אריינגאנג צו די פלאץ, נישט די טיר דווקא, די וועג אריין, איז מכוונים איינס קעגן די צווייטן, ויש לאותו דרך המכוון שער, משער לשער כל דין רשות הרבים, ועיין ביאור הלכה. so ווען ס'פאנגט זיך אבער אן צו דרייען, יא, אז ס'איז נישט גראד, איז דא, איך קען נישט אזוי גוט די זאך, אבער דאכט זיך אז ס'איז דא א חזון איש, די חזון איש האלט אז אויב ס'דרייט זיך, הייסט דאס שוין נישט מפולשים, מפולשים מיינט גראדע גראד, אבער like we said, מ'קען נישט כאפן א יעדע מחלוקת פאר איין מינוט, לאמיר גיין ווייטער, ואין דלתותיו, און די טירן פארמאכן זיך נישט ביינאכט, ואם הדלת אחת ננעלת בלילה, אויב איינע פון די זייטן פארמאכן זיך, אלע קומען צום מאשין סמך ד', משנה ברורה סעיף קטן ו', נעילות, אויב מען פארמאכט די טירן, מלשון זה משמע, דאם לא היו נעילות, אויב מען האט עס נישט פארמאכט, ממש, אף על פי שראויות לנעול, לא נתבטל על ידי זה שם רשות הרבים. מען דארף עס למעשה פארמאכן. ס'איז דא אסאך פלעצער ווי מען פארמאכט עס טאקע, ס'איז דא פלעצער ווי פארמאכט עס ממש יעדע וואך שבת, ס'הייסט אין ארץ ישראל איז דא פלעצער וואס מען פארמאכט גרויסע gate, א עכטע massive gate, יא, עכטע, נישט קיין jokes. לאמיר זען צו די gates דא, ס'איז דא פלעצער ווי דא gates, למשל אויף County Line איין האט געמאכט gates, we have to talk about if it's good or not. אף בשיעור לינען איז בטל על ידי זה שם רשות הרבים, והיא די ראשונה, מול לקמם סימן שין סמך ד' סעיף ב', ס'הייסט ביי א עכטע טיר, אז פארמאכסט א עכטע טיר איז אפילו רשות הרבים, א עכטע רשות הרבים וואס כולם מודים רשות הרבים, א טיר ווערט אויס, א gate, ס'הייסט דו קענסט עס פארמאכן. שוין, next. יש אומרים שכל שאין בו שישים ריבוא, סביל היא דגם זה דגם לזה בעינן דומין דגלי המדבר שהיו שישים ריבוא. ס'דארף זיין דומה צו די דגלי המדבר, און דארט איז געווען טאקע שישים ריבוא. זאגט משנה ברורה ואף שהיו שם עוד ערב רב ונשים וטף, ס'איז געווען מער ווי 600 טויזנט מענטשן, ס'איז געווען קינדער מיט ערב רב וואס זיי האט מען נישט אריינגערעכנט, ס'קען זיין אפילו מיט קינדער מיט מיט די קינדער מיט ווייב אליין קען זיין שוין up to 2 מיליאן מענטשן. איז לא חשבינן אלא מה שנמצא בכתוב בפירוש. אזוי שרייבן די אלע אחרונים, תוספות שרייבט שוין אזוי, די ראשונים מיין איך צו זאגן. לענין הלכה, מדעת המחבר דכתב דעה זו רק בשם יש אומרים, משמע דהלכה לא סבירא ליה כן. געווענליך איז די כלל מיט א מחבר, אז ווען ער זאגט סתם מיט א יש אומרים, די ערשטע הלכה ברענגט ער סתם, נאכדעם זאגט ער יש אומרים, דא איז נאר א יש אומרים אז ס'פעלט אויס די קולא אז דארף אדורך גיין 600 טויזנט מענטשן אויף איין מאל, אויף איין טאג אין די פלאץ, איז משמע אז ער נעמט אן ווי די מחמירים אז any גאס וואס עס האט די אנדערע שיטות איז ברייט און די אלע אנדערע זאכן איז א פראבלעם. מכל מקום זאגט ער אין בנו כח להחמיר, אונז האבן נישט די כח מחמיר צו זיין למחות ביד הסומכין על דעה זו, די דעה זו גם כן לא דעת יחידאה היא כמו שכתבתי בביאור הלכה. אונז קענען נישט מוחה זיין אזוי ווי ער זאגט אין ביאור הלכה איז דא אסאך אזוי ווי מ'האט נאכגעזאגט דא ס'איז ווי סעד מסתמא ten or 15 חברה ראשונים גדולי ראשונים וואס אלע נעמען אן אזוי ווי די שיטה וכן צידדו כמה אחרונים אזוי פסק'ן כמה אחרונים און אויף דעם איז שוין געשריבען געווארן אסאך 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 און די גדולי אחרונים דא אויפן עמוד דאס איז די מגן אברהם מיט די טז ביידע נעמען אן אזוי אז אזוי איז די הלכה און זיי ברענגען אויך ראיות פון די מחבר אליין, זיי זאגן די מחבר אין שין ג, דו קוק אריין אין שער הציון כ ב, דארט ברענגט ער די ראיות, און ער דינגט און ער ברענגט די וואס דינגען זיך בקיצור. סיי די סיי די מגן אברהם סיי די טז ברייט ברענגען אז די מחבר האט נישט אזוי גע'פסק'נט, מען זעט אין א אנדערע מחבר וואס ער ברענגט נאר די שיטה, און ער זאגט כמה פעמים, מגן אברהם זאגט כמה פעמים, היינט איז שוין נישט דא קיין רשות הרבים דאורייתא, מגן אברהם הערט נישט אויף דאס צו זאגן. so, וכן צידדו כמה אחרונים, כל בעל נפש יחמיר לעצמו, ועיין בסימן שין סמך ד' משנה ברורה, בהלכה כאן ושם. בעצם ביאור הלכה האט ער א גרויסע אריכות אויף דעם, און ער וויל אז מ'זאל נישט אוועקמאכן די ערשטע שיטה, אבער בעצם בלייבט עס די זעלבע זאך, איינער וואס איז מחמיר זאל מחמיר זיין לעצמו, און זיי אבער נישט מוחה פאר קיינער איינער וואס טוט נישט אזוי. so ס'דא מענטשן ווען דו רעדסט פאר זיי, מען רעדט מען רעדט מען רעדט צו זיי וועגן די הלכה, צו מ'קען מאכן עירוב צו נישט, איז קודם כל ווערט ער זייער צוקאכט, און ער זאגט אזוי איז די הלכה, אבער דו זאגסט אים okay ווי שטייט דאס, זאגט ער משנה ברורה, אבער די חלק פארגעסט אז עס שטייט אז וואס מחמיר זיין זיי מחמיר פאר זיך און שריי נישט אן די גאנצע וועלט אז דו האלטסט אזוי. so that's number one. אבער ער פסק'נט אז די הלכה אז מען קען זיך פירן יא אזוי ווי די כמה ראשונים מיט כמה אחרונים, און ס'איז א חומרא מחמיר צו זיין אזוי ווי די ערשטע שיטה. בכל יום, יעדן טאג, זאגט די משנה ברורה חיפשתי בכל הראשונים העומדים בשיטה זו ולא נזכר בדבריהם תנאי זה, רק שיהיו מצויים שם שישים ריבוא, ס'זאל זיין דארט שישים ריבוא, ער זאגט נישט אז ס'דארף זיין יעדן טאג שישים ריבוא. ממש כתבתי ביאור הלכה, בשם הרמב"ן והריטב"א. okay, so how much time do we have? okay, so ביז חברה קומען, let's start אזוי. ס'איז דא אויף למעשה, let's let's go אביסל א second למעשה אויף let's say אין לעיקוואד, געוויסע געסער אין לעיקוואד. so, קודם כל דארף מען פארשטיין אז די אלע שאלות וואס מ'גייט דא האבן גייט זיין אזוי ווי די מחמירים, right? ווייל אויב איך בין נישט די מחמיר, איך בין נישט קיין בעל נפש יחמיר על עצמו, איך לערן אזוי ווי let's say let's call it רש"י שיטה, האב איך נישט קיין איין רשות הרבים. איך קען האבן זייער ברייטע גאס, אבער אויב ס'איז נישט דא קיין 600,000 מענטשן גייען אדורך, then you good to go. most, חוץ, אפשר גייט רעדן פון די נייע maybe, but most געסער כמעט נישט דא אזא זאך, כמעט נישט דא קיין לעיקוואד גאס וואס גייט דורך אזוי סאך מענטשן אויף אמאל. right? אבער ס'איז דא אנדערע געסער וואס זענען זייער גרויס. so, איז אזוי. וויאזוי, דארפסט ערשט וויסן, so די מחמירים האלטן אז אפילו אן 6,000 מענטשן איז א פראבלעם. איז דאס אייביג וויאזוי רעכנט מען דאס אדער נישט? so we said it's like בערך 28 feet. איז אזוי, רעכנט מען די parking spaces אדער נישט? let's start with that שאלה. so ר' משה זאגט אז מען רעכנט עס יא. אפילו parking space, ווייל דו קענסט נישט בלייבן דארט, ס'איז נישט געמאכט, דו קענסט נישט טון וואס דו ווילסט. דאס alternate side parking, דארפסט אוועקרוקן, איז ממש אפילו אזעלכע געסער, רעכנסטו דאס אויך. so it becomes very ברייט, ממילא איז גאנץ גאנץ א זאך. דא let's say אין לעיקוואוד, לעיקוואוד איז ר' שלמה מילער מיט ר' שמואל מאיר כץ, ער איז דער וואס מיט זענען, זיי זענען ארויסגעקומען קלאר שרייבן אז זיי געבן א הכשר אויף די עירוב. אסאך האבן כאילו נישט בפירוש, עפעס א גאנצע it's a לעיקוואד politics, okay? אבער אבער וואס זיי האבן ארויסגעקומען קלאר איז זיי גייען מיט א מהלך ניין, זיי גייען אז any גאס, אפילו א parking space איז not called איז נישט part פון די גאס, און נישט קיין shoulder אויך נישט, און בעצם א shoulder קען זיין אפילו בעסער אין א וועג, because א shoulder איז not even made for anything, א shoulder איז made פאר emergency, so ס'קען זיין אז ס'נישט געמאכט אפילו צו נוצן, so ממילא אפילו קען זיין שוואכער אפילו, but ס'איז very נוגע. shoulder מיינט צו walk ן אויף די shoulder. יא, קען זיין. מסכים. so די, but די, even די walking, די, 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 די sidewalks איז אויך נישט קלאר צו מ'רעכנט דאס צו נישט. ס'איז part of די בעצם שאלה. און ר' משה פרשת וואלט אפשר דאס אויך אויך גערעכנט דאס אויך. so דאס איז איין שאלה. so let's say מ'איז מיקל און מ'זאגט אז ניין, איך רעכן נישט, again, everything אין די בעל נפש, יא? אז די בעל נפש וועט נישט גיין אזוי ווייט און זאגן let's say parking space איז נישט אזוי ווי ר' שלמה מילער, אז מ'וועט גיין מיט אז וואס אז דאס רעכנט מען נישט, דעמאלטס איז יא דא אסאך וואס זענען נישט אזוי big enough, but anything that has more than one lane, right, two lanes אין ביידע זייטן אדער דעמאלטס איז עס שוין צו גרויס. ס'דא פלעצער let's say ווי די 70 איז דא אזא gate אין די middle, עס קען זיין ס'האקט עס אפ, און דארט אויב אויב דו רעכנסט נישט די די shoulder און דו רעכנסט נישט די middle דארפסטו קענסטו מאכן אפשר ווייטער א חשבון אבער they say a lot of time איז עס יא אין געוויסע חלקים זיכער אז ס'איז זייער זייער גרויס, so it's gonna make a maybe א שטיקל פראבלעם. די ס'איז דא א שיטה that they go here אין לעיקוואוד וואס דאס איז די ספר נתיבות שבת, כ'מיין ס'איז פון ר' יעקב בלוי, בעצם איז עס א בית אפרים שוין, זיי האלטן אז מ'רעכנט נישט גלאט אפילו לויט די שיטה וואס האלט א ברייטע גאס איז אסור, איז עס נאר א ברייטע גאס וואס ס'טראגט מענטשן פון איין זייט צו די אנדערע זייט. that means like א main גאס. that means דו קענסט נישט זאגן עפעס א cul-de-sac אדער עפעס א development גאס. איז gonna be called א גאס, א רשות הרבים, אפילו זאגט ער אז אסאך מענטשן גייען אדורך, א רשות הרבים דארף זיין א רשות הרבים, עס דארף זיין אלע בית, עס דארף דורך פארן מענטשן, און זיי ווילן טענה'ן ממילא זיי ווילן אפהאקן, זיי ווילן מאכן די חומרא סאך סאך קלענער, גאר אסאך פון די פון די נארמאלע גאסן, even גאסן let's say even איך רעד די normal גאסן אין לעיקוואד, דאס all די normal ones, זאגן זיי ווילן זיי טענה'ן דאס איז נישט די גאס וואס מען רעדט פון, נאר די גרויסע, די וואו ס'איז דא fights, וועגן דעם אויף ניו העמפשיר let's say האבן זיי נישט געלאזט, ניו העמפשיר איז א big זייער א גרויסע גאס, ס'נעמט מענטשן פון איין זייט צום צווייטן, האופ טשעפעל זענען זיי מחמיר אז ס'הייסט ס'נעמט מענטשן פון איין פלאץ צום צווייטן, און קאונטי ליין איז א אנדערע פראבלעם, because it takes you to the highway, so that's even worse, but דאס איז די big one וואס זיי טענה'ן אז וועגן דעם איז טאקע נישטא קיין עירוב. ניו העמפשיר איז דא. ניו העמפשיר איז דא ווער? נאר אויף איין חלק, ניין? נאר אויף די sidewalk מיין איך. ס'גייט אריבער היינט? פלעגט נישט זיין. you sure? 90% יא. און ווי? וועלכע געגנט? פון די 70 ביז גייט ער אן אנדערע טיפער אן טאמס ריווער. זיכער? כמעט זיכער יא. okay, ווי איז ווי האסטו געזען די עירוב or something? you see a picture? אז ער פלעגט שוין אויף מאל איז געשטאנען די picture נישט אזוי. יא? יא, ס'איז געשטאנען נאר אויף די sidewalk. אמאל אזוי געווען, they wanted רב ווינט, וויינעך האט נישט געוואלט ביז דעמאלטס, ביז אין אנהייב. קיצור. okay, so די דאס איז די דין ביז יעצט. מיט די 70 איז אויך בעצם אזא מין זאך, 70 איז א גאס וואס מען גייט אדורך, so דאס טומען די אלע שאלות פון. 70 איז אויך געמאכט א שטיקל עירוב, יא? ווי איין פלאץ. יא. right. so דאס איז illegal, דאס איז יא, דאס איז ער אפיציעל געבט די הכשר דארט, און מיין די קלויזענבורג, צאנזער, whatever is called, די דיין, די ניימאן? ניימאן איז what? צאנז? יא, ס'איז נישט די גרויסע, די גרויסע איז קלויזענבורג, right? no, look, צאנז. אפיציעל זאגט ער ער געבט נישט די עירוב אבער ער האט עס געזעהן און ס'איז און ס'איז זייער זייער הייליג געמאכט. איך האב גראדע גערעדט מיט דער וואס האט עס געבויט. די same guy that בויט עס אין בארא פארק, דו ווייסט ווייס? דו ווייסט פון היקערי. ער איז דער וואס האט א plumbing company, because ער איז דער וואס איז די בויער אין בארא פארק, ער מיט, כאילו דער וואס דארף למעשה, ער צוזאמען מיט אברהם יאס אונסדארפער, דער איז געווען דער וואס איז געווען די מוהל ביי ביי קליינס, וויאזוי הייסט ער, יודי קליינס ברית, איז ער איז די בעל מכשיר יעדע וואך, he is the guy. הא? יא, ער איז די זאך, so ער איז די חברה האבן געארבעט צוזאמען, ער איז כאילו די handy guy, די הויער, מיט קיצור, און ער איז דער וואס גייט געבן די הכשר. so those two are the main, ער האט עס געבויט, ער זאגט אז עס איז געבויט מיט די quality פון פון בארא פארק, בקיצור דאס איז די top, בארא פארק איז ממש top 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 quality, ווען מען רעדט פון עירוב און מען רעדט א שטריק וואס פאלט נישט אראפ, מען רעדט פון זאכן וואס זיי מאכן אייזערנע שטריק מיט אייזערנע poles, די זאכן וואס ממש קענסט וואס מענטשן וואלטן געזאגט קענסט פארמאכן די אויגן פאר אפאר וואכן און דארפסט אפילו נישט גיין טשעקן אפשר אפילו, that's א כאילו very very strong. here אין לעיקוואד איז נישט אזוי געבויט, not even close. so, גראדע דא אין לעיקוואד I talked to the guy רב, ער דארף עס, מען דארף עס פיקסן, פון יעדע פאר הונדערט poles מוז מען פיקסן יעדע וואך אפאר. יא, ווייל ס'דא א משוגע אסאך, ס'פאלט ביימער, ס'פאלט what's called, און זיי האבן עס נישט געמאכט as strong. ווייל זיי זיי גייען יעדע וואך איז דא מענטשן יעדע וואך פיקסט מען אפאר פלעצער. בקיצור, אבער איך ווייס מען טשעקט עס דא אריבער אויך. so דאס איז די main שאלות וואס איז דא דא. what else should we go into אוי וויי it's getting it's late. די. okay let's stop over here. נאכדעם like we said ס'איז דא גאסן וואס איז גרעסער וואס איז דא אנדערע שאלות איז וואס מען גייט פון איין שטאט צום צווייטן וואס דאס דאכט זיך די ביאור הלכה ברענגט א רמבן וואס די רמבן האלט אז א גאס א מורא'דיגע חידוש די רמבן האלט אז א גאס וואס מען גייט פון איין שטאט צום צווייטן איז אפילו לויט נישט די מחמירים דאס הייסט אפילו let's say לויט די יש אומרים פון די ראש קען זיין דארף מען מחמיר זיין אז אויב איך גיי מיט די מהלך ווערט עס אביסל א ערנסטע שאלה, געוויסע גאס געסער וואס מען פארט דורך דעם צו די צו די highway, צו מען וועט עס רעכענען ממש אזוי ווי איין גאס אדער נישט, אדער ניין מען זאגט ווען דו קומסט אן צו די highway פאנגט זיך דארט אן די גאס אזא מין גאס, אבער ביז די highway איז עס א צווייטע זאך. און it's not one thing, let's stop over here, און כ'האף אז ביז די ביז א שטיק צייט וועט מען זיין קלאר אין די אלע הלכות, און מארגן וועט מען גיין ווייטער פון וואס הייסט רשות הרבים, אבער למעשה איז אלע גדולי אחרונים האבן זיך געזאגט אז מען האט זיך געפירט אזוי ווי די צווייטע שיטה, מען רעדט דא פון קודם כל משנה ברורה, שולחן ערוך הרב, ערוך השולחן, ש ע טז, די מגן אברהם, די מנהג איז געווען זיך צו פארלאזן אויף די מקילים, און די אלעס מען האט גערעדט איז נאר אין די הרוצה להחמיר על עצמו און שרייען נישט אן דיין שכן. Have a great day. Oh.